Uki, vuosi asia toprasio. Vuosi vouti contar as coisas estranhas que eu achei do Brasil. Se inscreva aqui. Oi, eu sou Olavur. Oh, meu Deus. Nossa Senhora, dá uma nota que clima tal. Ah, clique e gostei. Eu amo o Brasil. Eu sou islandês e brasileiro. Ég man svo vel eftir því, bara í fyrstu vikun eftir að við kynntumst þá ætlaði hún að sína mér Brasilis Steakhouse, svona Juascaria í London. Maður kynna mér brasiliskar svona matarvenjur og svona, svo þegar við mætum á staðinn, það voru svona fallegur staður, þá afhenda mér að sína mér í þarna sérrétt húsins og það voru kjúklingalifur og kjúklingahjörtu. Oi. Og ég vissi ekki hvað ég átti að gera. Óttist náttúrulega, en og svona. Með amor. Oi. Og que temos para jantar? Fígado de galinha mal passado, Olavur. Não, para de palhaçada. Quanto tempo nós estamos juntos? Ah, não, vamos comer um para provar aqui. Pelo menos um, ó. A gente até trouxe até uma tabasco, ó. Pra você colocar uma pimentinha para você provar. Com cebolinha, mal passado. Vamos provar aqui hoje, hein? Só um pouquinho. Ó, comadre, como tá bem. Prova aí, vamos ver. Vai. En svo sá ég náttúrulega Pítania og alls konar svona flotta mat, þannig að þetta var nú allt í lagi, sko. En þetta var rosalega sérstakt. Já, þetta var mjög gaman. Stop. Ha. Þegar maður fór í fyrsta skipti til Brasilíu þá fórum við til San Paulo og lentum á flugvellinu þar og það var svo rosalega mikið af fólki og enginn hafði tíma, allir að flýta sér bara, maður bara, hvað erum að vera hérna? Alveg svona ótrúlegt svona. Kannski að fyrsta sem maður tók eftir með Jóhannu, það er náttúrulega hún með rosalega heitt blóð. Aðra mínútinuna er hún alveg bara svo er hún rosalega indæl og svo er hún reið aftur og svo bara indæl og þetta bara gerist bara nokkra sekúndna fresti bara. Svo er annað svona sem að mér líkaði ekki alveg við í fyrsta skipti þegar ég fór til Brasilíu. Það var fólk var bara henda rusli út allt. Ég sá til dæmis konu vera að drekka vatn og flösku og svo bara hendunin í burtu. Og þetta var svona svolítið svona kom mér óvart, en ég teki eftir því alveg núna nýverið upp á síkasti, þá er þetta ekki lengur svona. Fólk er fara að hugsa miklu meira umhverfið og það er líka svona á Íslandi. Fólk hugsa meira umhverfið, en þarna í fyrsta skipti þá var ég svolítið hissa að sjá þetta. Svo það sem kom mér óvart kannski líka það var að með matnum þá náttúrulega ekki búið upp á bjór, svona brasilískan bjór, skol og fólk smakkaði maður hann. Úf, ískaldur bjór og bragðlaus næst því. Og maður er ekki að segja, hvað er þetta? En svo skildur maður svo sem síðar þegar maður fór til Brasilíu af hverju bjórinn er svona. Það er alltaf svo heitt og þetta er æðislegt að drekka kaldan og þunnan bjór og þetta drekka hann endalaust. Og maður verður aldrei fullur og mjög svalandi og kemur svolítið í staði fyrir vatn. Í feijoada, você gosta? Sim, feijoada da Joaninha. Muito bom. Muito boa. Ó, meu Deus, nossa senhora. Það eitt í Brasilíu og það hávaðinn. Það vonlaust að sofa út á morgnana. Allir nágrannarnir eru með sikkora útastöðin í gangi og allir á fullu og svo mikið læti og þú heyrist út allt. Svo ætlar kannski að fara að snemma og sofa kvöldi. Nei, þá er einhver bar þarna hinum með guttarnum, með einhvern söngvara. Misjaflega góða, sumir eru góðir en ekki allir. Þú getur ekki fyrir að sofa því að það er og heyri bara eins og sér bara inn á barnum. Þannig að það er rosalega mikill hávaði í Brasilíu og maður tekur eftir því svolítið. Og svo náttúrulega það sem maður tók eftir var hún var bara alltaf í sturtu. Kvöld svo morgna og allt á milli, bara alltaf í sturtu. Skrítið fyrir okkur Íslendinga, við förum nú kannski bara kvöld svo morgna og jafnvel margir sjaldnar. Og maður er alveg bara, hvað er að þetta? Og þá sem núna fer ég bara alltaf í sturtu 4-5 sunum á dag líka. Já, svo er annað sem maður sá þarna þegar maður kom fyrst í Brasilíu sem maður kannski gerði maður svolítið sorgmætan.
að sjá fólk, menn og konur á götum, vera að biðja pening, eiga ekki fyrir mat og nauðsynum. Kannski það sem að meiti manni hjarta, það var að sjá kannski ungar mæður með lítil börn eða jafnvel börn á götunum. Biðja pening og hérna, eiga greinlega ekki nóg fyrir sig. Svo fyrir svona gest sem kemur til Brasilíu þá var náttúrulega ekki hægt að gleyma því að tala um umferðina. Það eru allir að flýta sér, allir eru að keppa, allir halda þessi Ayrton Senna svona í einhverjum kappastri og gefa mann ekki séns, en maður það bara, maður er búinn að læra þetta, maður bara treðist svona líka. Eins og hinir, maður fer að vísu mjög varlega og hefur þetta mikið í huga þegar maður er að keyra í Brasilíu. Það er svolítið hættulegt að keyra þarna. En maður tekur samt svolítið eftir því að núna er fólk svona að fara að stoppa fyrir gangandi vegfarendum, hleypir þeim við götuna og svona, og það orðið svona meiri tillitsemi og kannski maður bara búin að læra á þetta sjálfur, ég veit það ekki, og orðin bara eins, ég veit það ekki. Síðan förum við á íbúðunina Jóhönnu þarna í San Paulo sem hann átti þar og svo það sem kom er kannski óvart maður fyrir á klósetti svona eins og gefur að gerist og gengur. Það skipta maður ekkert í því að það var bara ruslatunna bara alveg við hlýðun á klósettinu. Og ég veitu, hvað er þetta, spurði ég Jóhönnu. Hún sagði, já þetta er nú til þess að setja pappírinn þegar maður er búinn. Ha, pappírinn í tunnu? Nei, þetta á að vera, tunnan á að vera þarna við vaskinn og pappírinn fyrir í klósettið, það gerir maður á Íslandi. En svo kannski er maður náttúrulega búinn að skilja af hverju þetta er og nú er maður búinn að læra þetta. Svo, kannski þessi kemur mann óvart líka með Brasilíubúa þegar þeir eru allir að tala sama tíma. Það eru fullt af samræðum í gangi og alveg allir að tala á sama tíma og maður bara skilur ekkert hvað er í gangi. Það er svona, en þetta er svona skemmtilegt svona þegar, svona kultúr segi ég kannski. Síðan förum við þarna niður í bæ, í svona underground, í lest. Það sem kom mér kannski svolítið óvart, maður svona, það var allt fullt af lögreglumönnum, alveg mjög vopnaðir og maður var svona svolítið smeykur, hvað er ég svona, eitthvað, þá ég verið hræddur hérna og komið til dæmis á eitt torg og það var svona upp hár pallur og þar voru bara fullt af lögreglumönnum allir með vélbyssur og maður bara svona, þetta er svolítið sjokk og síðan förum við í banka og það var bara eins og svona fara inn á flugvöll, svona airport security, bara eins og flugvöll, sko. Hér á Íslandi labba maður bara beint inn, en þarna var alveg bara tjekkað á manni og svona, þetta var svona svolítið skrítið fyrir Íslendingin. Svo er annað sem er óþægilegt í Brasilíu og það er rigningin. Það er kannski ekki rigningin sem slík, heldur það sem fylgir henni. Það eru flóð. Eitt skipti þegar við vorum í San Paulo og þá komst maður bara ekkert um borgina því að það var bara flóð út um allt. Það var bara að vegi lokaður og við komumst ekkert áfram. Og þetta er enn þann dag, í dag svona í Espíritu Santos. Lendum í því að einn morguninn þá við höfðum ekki passa okkur á því að fara í markað og það var grenjandi rigning alla nóttina. Svo þegar við komum út um morguninn þá var bara ekki hægt að fara út í búð. Það hefði verið hægt að skrölda út í búðina en hún var bara lokuð. Það var bara allt fullt af vatni og við þurfum bara að borða það sem áttum í ískápnum, áttum einhver egg og eitthvað smátt er í og kaffi, en það var alltaf kaffi í Brasilíu, en við gátum ekki farið í markaðinn. Svo eitt skipti meiri sér að þá mistum við gátum ekki flogið, við áttum flug, því það var við komum sem ekki út á flugvöll, gátum ekki keilt út á flugvöll, það var bara á veginum og bara við þáðum ekki að keyra og þurftum að fljúga næsta dag. Þetta er svona sem maður þarf að hafa í huga í Brasilíu, það er ef það er rigning, þá getur við lent í vandræðum. Sem skrifa aquí, eu amo Brasil, eu sou islandés e brasileiro.